hatta di bagasan las ni roha marpungudo hita di tikyon laho makka muliatehon balgani asi ni roha ni debata na marsuru anakna na sasadai gabe haluaun ni sadok manusia alani hupasat hami ma tuhamu selamat ari natal madihamu las marohatta ainunga ro si palua hita. Selamat hari Natal manang dihamu. Nunga tubuh di hita si paluai. Alani masih horasan mahita dohot na dilabukta huhut madok Immanuel nunga tubuh si palua hita. Di bagasa duduk dohot serep niroha tapahibul marohata marsaor dohot Yesus naung tubi asatung sikop las nirohata marede mahita ria mahita sasudi. Marhite-hite goarni debata ama doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus doho goarni todi parbadia na tumo palangit doho tanoon. Amin. Nunga tubuh dihita sada poso-poso dileho tuhita sada anak pape tua barana do sugut harajaon jalabahenon na guarna si partahi halongangan ulu balang ni debata ama saliling nililing na raja ni hadamion. Edeho kamu masa denai baru di Jahuba. Edeho majahuba ali sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga niakka nasotu madaho hamuliaon nai. Di tonga-tonga ni saduhu bangso halongangan akka nabinahen nai. Marsoba mahamu tu Jahuba marpahean na marhaduhoan. Akkahitir mahamu maradoponibana ali isini sadok tanoon. Haleluya.
Martang yang mahita, ali Tuhan debata manami na di banua gijang, marroha amado ho tuhami halak perdusa nadangolon. Alani diliokodo anakmu nasa sadai Tuhan Yesus Kristus, asa porsea hami jala dapotan hanguluan marhite siyanibana, namangido mahami nuaing tuho, surumato dimna badiai tu rohanami, asa manahak kami sahak rodi ujungna di bagasak kaporseaon nasitong, jala asa martua hami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Tangiho kamu mapati ni debata imana tersurat di Filipi bidu 2 ayat 12 si. Mardongan biar doho lomos ni roha ulaho kamu ma haluau muna. Sehalinari hujaha. Mardonga biar dohot lomos ni roha ulaho kamu ma haluau muna. Atong ra mangidogo mahita tu debata laho mangulahon pati nai. Ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nahobar tupati mi. Amin. Mari demahita. Siapa
Di pesta Natal parjoloon tapa ado pemangoluta tu balgani holong ni tu hatta tu hita marhite hatu tubuna tu porotibion. Laos huhut tarimangi akka pabahenata naso saurdot tu pakokopon nai. Tamado duki tamanopoti dosata diadupan ni debata. Ali Tuhan para siroha na sumurung. Nungaroho tu porotibion manopot hami. Madongani hami di sudengolu nami. Alai sayolo dope ganggu hami di padongan yomu ujuh wadopi hami ragam hamaolo dohot parukilon. Gawe ulu tu hami manarita tubo sahatu namandele. Rodoho tu porotibion lau makoko pami. Patuduhon tiruan tu hami asaradi hami mangurupi akkana patut urupan. Alai sayolo do tartutup rohanami manarihon akkana gale dohot namet-met. Hape nungaridot hatam sasagabe balak para siroha kami. Somoho alayamang para siroha. Say sungguli marohanami asamuba roha dohot pangalaho nami. Asa tarparangiho kami pakokok miding ulu nami. Jalalam patar madihami nasay totong didonganiho hami mananga hape namasa dingulu nami. Tangihom mahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sipa ngulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ay songonon do holong ni roha ni debata tu porotibion. Pola do anak na nasasaday dilehon asaw nang maguganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa liling nililing na di ibana. Hasa nga po madi debata na di gijang. Amen. Mared de mahita. Levanta
Hatani debata turpuk di pesta Nataloni mana tersurat di Psalmen 140 mamuka sian ayat seda sahat rodi ayat 14 tajaha mamar sikat sorin. Haleluya. Puji majahoba hamu aliaka sian banua gijang. Puji hamu ibana diaka banua gijang. Puji ibana sudehamu aleaka susuwana. Puji ibana sudehamu aleaka paramanna. Puji ibana ho ale matanyari doho bulan. Puji ibana sudehamu ale bintang akana marsinodangi. Puji ibana hamu aleaka langit di langitan. Dohot hamu ale aek akana di atas di langit. Iko pujion nasida maguarni Jahoba, ai madoko nibana jadi tartopa ma nasida. Puji majahoba hamu aliaka nasiata noon, akka binatang laut rodi sude akka dung. Ho ale api dohot ambolas rodi timus. Haba-haba napasauton hatanain. Hamu aliaka dodok dohot sude akka robian. Hamu aliaka hau akka namar parbue rodi sude hawares. Ho ale binatang dohot sude pahan-pahanan. Akka ulumit rodi akka pidong namar haron. Hamu aliaka raja ni tanoon dohok sudiaka bangso. Hamu aliaka pangarajai ro di sudiaka panguhum ni tanoon. Kamu aleaka doli-doli dohot namar bajupe. Kamu aleaka na tua-tua urang dohot akana gajah. Iko pujion nasida maguarni Jahoba. Ai sasada guarnaido natibul. Diatasi hamulion naido tanoon doho akka langit. Jala ibana patipul sada tanggung ibang sunai. Bayan puji-pujian di sude akana niasiana. Di akana di Israel. Bangsa-bangsa tanai. Haleluya. Ima sahakna. Maratua doaka natumangi hon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari demahita. Taha tidak ko maha porsiao tai songon nahina tidak ko nidongata saha porsiao di sadok porotibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama para gugu naso hatu dosan na tumok palang doho tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak di debata Jahoba nasa sadai. Imana tinubuhon di si Maria. Na gabi-gabi asiato di porbadia. Andorang sohabuan. Ido tuhatan na tumaon na bernit di panguhuman di silatus. Namate tarapajal di bana di hau pinarsilang. Na tua tubunwa toru dung ditanam. Namlak mangulu di hari patuduhon. Nama naik tu surgo
lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon mangu humi halak na mangulu dohot namate au porsea di porbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akka nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namandok mula mangodu sogo daging halak naung mate doho dihangoduan na sorasuda amin. Tabi kima edekor so
Ma buah-buah di parpungwata di pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus na parjolo di bagasa sadarion na parjolo pesta Natal dohot marulaun nabadia sadarion Senin tanggal 25 Desember tahun 2023 ima pesta parjolo parningotan di hatu tubuh ni Tuhata Yesus dung sidung jamita pasaha pilihat tujolo do hita baik tupakta tupak kobasion ni diakoni sosial HKBP Laos tauduti duan non ima na marulaon nabadia jala disipe papungu pilihan dohita ima tu huriata napaduahon pesta Natal hari napaduahon di hari Selasa tanggal 26 Desember tahun 2023 pukul 10 ima pesta paduahon parningotan di hatu tubuh ni Tuhata Yesus. Patu paun ni huriata do pesta Natal paduahon na jujuk taguari Natal HKBP ke Bayoran Baru bermasmur. Dung sidung jamita pasaha pilihat tujodo dohita ima tu pakta tu ulaun radio bona pasogit. Songlima buah-buah di hita asa gan mahita marningotsa moliate taudutima ede puji-pujian sian kor seksi ama.
Marede mahita sia buku ede nomor 22 mamuka yat sada laos disimata pasahat piliata pilias sada a dohot sadabi.
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhu na roha. Ima mga ramoti, ate-ate, dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas marita saluna. Shalom. Selamat hari pesta marihita saluna. Selamat Natal. Huria na hinaulungan ni Tuhata Jesus Kristus. Adorang sohujaha turpuk jamita. Barita nauli di pesta parjolo. Parningotan di hatutubo ni Tuhata Jesus Kristus si paluay. Di bagasan parmingguota sadarion. Parjolo majolo hami patadahod diri dohot pasahat tabi tuhita sa lahuna amanami na nami ruas ni Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran na marlas ni Roha di bagas Tikyon na marpungu di bagas Joroon masetorop hita jaladeba ikon hudul di alaman manang diduru ni gerejaon dohot di saluna ruas ni Huria nama dohoti acara marhite live streaming dohot akka media komunikasi na asing manang nadidia pehamu akamang do tinang di bagasan partikianon narapita marlas ni Roha. Ya hami mapadita Rional Sinaga, nueng marhobas songon Kepala Departemen Koinonia HKBP. Inang Borsitorus Rapdo dot hita di bagasat Tikyon, jala tulu yan akon nami, sidilan si Luis do si Josia, ano pena di permingguon jam 11 rodo na sidan non di tonga-tonga ni Huriat Taon. Masilas doroha Rapdo hita tong, dohot amang padita Nixon Simanukalit, sekretaris khusus di Departemen Koinonia na gudang tong rap dohot hami mangula di Departemen Koinonia HKBP. Jala matselas doroha di bagasat Tikyon, rap dohita tong dohot amanami amang padita Jonathan Butar-Butar. Narak mangula hami di kantor pusat HKBP. Yan akon ni amang padita resort. Jalabuy rak marhubas. Saya sangat bangga dan bersukacita di bagasan partikianon. Songonido dohot di halak amang padita Ferrison Rajoki Pasaribu. Na buy rak marhubas tong di tonga-tonga ni Huriat Taon jalan waeng melayani do tong nasida di tonga-tonga ni pestata. Secara khusus matselas roha rap marsaur jala rap marhubas di bagasan pesta bulun sedarion dohok na tua-tuai senior nami amang padita Luhut Sibulun naung budang mangalehon akka nasehat akka inspirasi pemikiran tu hami akka sudut na poso jala secara khusus tu amang padita Liston Butar-Butar Padita resort uluan ni Huriata di ngananon tong domarhubas nasida di bagasan partikianon mauliate ma di sude akamanami na poso ni Tuhata na marhubas secara inspiratif dengan semangat dengan keteladanan di tonga-tonga ni Huriat Taon mauliate maronon nami do sudi akamanami na nami parhalado di tonga-tonga ni Huriat Taon di bagasan perencanaan na jopok buy diatur di parjupangatta di bagasan sadarion alay tarlumubi ma tu panitia Natal niuluan niamang situa Leo Hutagalong naong patupa budanga kaperayaan Natal di bagasan bulan Desemberon jala tarlumubi ma tu hamusu dia kamanami na nami ruas ni Huria mulai sa danak na metmet remaja na posobulong ama ina
satu lansia na marlas ni roha mau lihat godang ma di parsaurata las itu turuh aku di bagasan tikion di parjupangan nama cayulion buhado ama kamang do tinang las doromu na noaing molo berek pena soon na minar rubuhim sudete buah sarang marlas ni roha de ari sedarion ari las ni roha kupasat tami ma tabi sia sudah pimpinan ni huriata KBP opue porus amang sekretaris jenderal inang kepala departemen diakonia amang kepala departemen marturia dohot sian hami kepala departemen koinonia rap dohot keluarga saulat nari selamat Natal madita saluna barita nauli dihita di bagasan pesta bulun sadarion tersurat di Evangelium Lukas bidudua memukasian ayat 15 sahat rodi ayat 20 jala dinalawi akka suru-suruani sian nasida dopak gijang masih padohan ma akka parmahani beta mahita tu Betlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhani tu hita jadi hatok mana sida lau tu si gabeju paksa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani asa dung di ida di bari tahun nasida ma buah-buah naon dihatahon tunasida taringot tuda danaki jadi sudena bigesa longang bedo siala na hinatahon niya kaparmahani tunasida ia si Maria dipeok dohatai sudena jala dipahusor-husor di bagasan rohana mulak doa kaparmahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata ala ni sasudena binege jala ni ida nasida songon naung dihatahoni tunasida ido sahatna This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hari ini adalah hari yang dijadikan oleh Tuhan. Marilah kita bersukacita di dalamnya. Ariodo na jinadihon ni Jehovah. Marlas ni roha. Jala marolopolok mahitarisi. Ia le Jehovah. Sai manupak maho, ia le Jehovah, sai homa mabain majadi. This is the day, hari inilah, hari yang dinanti-nantikan selama 1 tahun. Pesta puncak, pesta parjolo, parningotan di hatu tubuh ni Yesus Kristus si paluai. Jala di bagasan sedarion marlas ni roha sadok portibion. Marlas ni roha sudah akan porsea. Marlas ni roha sudah akan tinopot ni debata makalason. Pabahenan ni debata na balga situtu. Halongangan pekerjaan yang menakjubkan dengan kehadiran Yesus juru selamat dunia. Sudah namora, napogus, nasangap, nalea, perjabatan do rakyat biasa. Songo dia pena status sosial ekonomi politik, orientasi politik. Boy marlas ni roha.
Sude marlas ni roha. Ala ni toddi ni Natali. Semangat Natal itu the spirit of Christmas. Atmosfer Natal yang memang beda dari yang lain. Hari yang istimewa. Laos alani ido. Tarok akahata horasoras. Jalatabigi akahata horasoras. Selamat Natal. Sumala mularong madokon selamat Natal. Telusido dengan selamat Natal. Ya. Manang mula tarok tudong ata horas. Telebigido dohot elus horas. Selamat Natal. Merry Christmas. Frohe Weihnachten. Feliz Navidad. Akka umma hata salam Natal. Najojot tabege. Patuduhon suasana hati. Lasni rohana marolopolop. Rohana marolopolop. Rohana Maria iya. Di bagasan partikian nama cayuli alanungaro debata jalamian di tonga-tonga ni hitaon songon barita nauli nabudari nama dog Immanuel dongatama debata alani dangadong alasan somar lasni roha. Jala tuktik kosit tong do alus muna na kaningan akamanami dohot inanami. Ditiki husukun buhadolas doroha muna. Las. Jala huida pena. Minardo buhimuna. Minardo buhini hita sude. Nanggo apala di bagasan partikianonian. Manang napi arion. Ala ni haroro ni Kristus. Alay boloboy manoktong nyalas ni rohai. Barujahado barita manang nakisah namasay menarik di masa Natal. Ternyata 5 bulan dung mulai perang dunia na parjolo. Tahun 1914 adung dosa ada peristiwa Natal na sangat menarik dan sangat menginspirasi di tonga-tonga ni perporangan ini. Jadi adong ma taboto ma sada sian negara nama segugu di partikian ini nanayang mengerajai Eropa gari nayang mengerajai Portibion ima Jerman di bagasan perporangan manasida mengalo Inggris di perbatasan ni Prancis dot Belgia. Jadi boloboy tabayakon waing peta ni Belgia doho Prancis adong ma perebutan di daerah ini marporang ma tentara ni Jerman mengalo tentara ni Inggris. Pada umumnya kan hala Kristen do alakon. Hala Jerman do ala Inggris. Alan ini ditiki malam Natal jala satu Natal tanggal 25 di bulan Desember tanggal 24 25 Desember tahun 1914 5 bulan mai dung mulai perporangan ini di borng ini maredema tentara Jerman di Sabulaon mangedehon lagu-lagu Natal. Soni ma di baribaan do dah manang na 3 kilometer maredema tentara Inggris dengan lagu-lagu Natal. Napatuduhon las ni rohabulon.
di parporangan ni. Jala terbegema suara ni edde puji-pujian nama cayuli. Songon korni akaina nami nama cayuli na kaningan. Songon korni akamanami. Satu cimburu akamanon kan. Korna sida pe masai tabulu na kaningan. Au sura dang ibadah ni hakabe pengai gor sudi tepuk tangan ate. Imalan ni tahu na kan. Jalada kulan parkur. Ternyata sudi hamu akamang do tinang tabu-tabu suaramu na kaningan. Au na kaningan gudangan mabigidu na kaningan de munai. Bah suara nasida suara-suara emas ndana roha kan. Hira suara ni per disurgui. Nama muji pasangapon goar ni debatama dok hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon. Songonima paredeon ni tentara Jerman dohot tentara Inggris. Gabe secara otomatis, secara alamiah dengan sukacita masih jonohan manasida. Adong ma daerah naginoaran no man's land. Artinya daerah yang tidak bisa disentuh oleh siapapun. Baik oleh tentara Jerman maupun tentara Inggris. Sahak ma baritau tu pimpinan nasida. Pimpinan tentara Jerman. Do pimpinan tentara Inggris. Dan keduanya mendapatkan instruksi supaya jangan berjumpa dengan musuh. Suatu pajuk pak kamu. Alai di torson nasida ma namaredeon. Dang di peduluhan nasida be instruksi sian pimpinan nasida. Gabe masih padonoham manasida. Masih padonoham manasida. Laos marsi jalangan. Marsi haolan. Madog. Merry Christmas. Merry Christmas. Gok dame. Gok lasni roha. Nasida. Garipe dia kamusuna na terluka. Olo tentara Jerman mengubati. Olo tentara Inggris mengubati. Na terluka tentara Jermani. Akan amar matea pena. Rak makubur nasida. Sukacita yang luar biasa. Di pesta Natali. Sayangnya, manang na 3 hari, duk selesai perayaan Natal, dilanjutkan nasida do, masih tebakam masih. Mersi bunuhan. Tahu kan, Perang Dunia Pertama itu berlangsung bertahun-tahun. Jala tunggudang gojol manamar matehat di si. Alaima suasana Natal. Gabe tubuh do di bagasan roha. Jala hamisa diri tung porseado di hasitonganon akamang dot inang. Ia di si marsangap goar ni debata. Tubuh ma di si dame. Lasni roha dohot pulu-pulu. Di ngananon di bagas joron itu hataon. Di bagasan partikianon. Gok las ni roha hita, gok olop-olop, gok dame, jala marsangap botuhani, marhite ede puji-pujiata, marhite tangyakta, marhite hata ni debata na tatangihon, marsangap tuhani di tonga-tongat. Jala marsangap goarni tuhani, gok dame hita. Taingo to kamang do tinang. Ia disimar sangap goar ni Tuhani gok dame do pernguluni. Molo mar sangap goar ni Tuhani di bagas joro gok dame do bagas joroi. Ia mar sangap goar ni Tuhani di sada rumah tangga gok dame do rumah tanggai. Ia marsangap Tuhani di nguluni sasahalak gok dame ma ibana shalom lasni roha
Olop-olop hidup dalam kepenuhan, fullness of life. Jalaido natarida di kisah on. Kisah kelahiran Yesus. Staberen konteksnya kamang do tinang. Didok adong punguannya kaparmahan. Parmahan. Rana sida marmah biru-biru mana sida. Dot habing. Arok siya kamu nahiaga bi parmahan. Kamang do tinang. Ternungu biak kamanami. Arong gate. Mulo ape hiado marmahan. Marmahan horbo. Ya, mulo sonari pandita tonggo irokon gembala de. Alai dakya husita-sitahun gabi parmahan sa stongna. Parmahan horbo. Na terpaksa do kan? Jadi mulo parmahanon so tung tarajumion ulaun nina sangap, ulaun nina malo, ulaun nina mora. No. Namar mahanon, ulaun nina pogos doon, ulaun nina lea doon, jala ulaun ni naso berpendidikan tinggi di Partikianon, di tonga-tonga ni halak Yahudi. Jadi mereka bukanlah orang-orang yang terpandang. Mereka bukanlah siapa-siapa. Dan mereka tidak memiliki apa-apa. Mereka adalah masyarakat kelas bawah. Molo di India, adong kelas Brahmana, adong Satria, adong Varia, adong yang tidak ada apa-apanya, naginoaran kelas Dalit, Nalea, Nasomar diha-diha. Tarsongoni mara parmahanon di tonga-tonga ni masyarakat. Ikumudum nasida di halongonan, di padang gurun, di adaran, nangali, naholom, mauas nasida di si, raparon nasida di si. Jadi dakta bogai parmahan. Parmahan biru-biru. Marmahan habing. Manang marmahan horbo. Alaikon ulahon nasida may. Jala odo na luar biasa. Sian Evangelium Lukason. Barita nauli. Songon natajaha di bagasan pesta bulun sadarion. Memang bolot rohaon secara keseluruhan Evangelium Lukason memang ditujukan banyak mengangkat harkat hidup orang yang tidak ada apa-apanya. Karena lea, karena pugos, karena marsahid, boru-boru. Nah hurang sangap di tonga-tonga nih hajahudion, hati haid. Ido bolo di pesta patuluhon, advent na patuluhon, tapi gibar itanong ditong taringot tu rohani si Maria na Maria iya. Ala ditopot Tuhani, jala imana luar biasa, diturpukta di bagasan sadarion. Na ditopot Tuhani do secara khusus akan aleai. Ima parmahani, jadi Roma suru-suruan. Madapoton nasida akka parmahan na diladang di borngini na marborngi diladangi marsinodang di tonga-tonga nasida dengan cahaya yang berkilau-kilauan gabe mabiar manasida nasohea masa nasohea ni ida ni si malolong, nasohea binege ni si pareon, nasohea tubuh tubagasan rohana sida, topu roh suruh-suruhan. Gabe biar si tutuma, mereka trembling, gemetaran, ada apa ini? Alai Roma hatani suruh-suruhani madok tunasida. Unang hamu mabiar.
Ai bari talas ni roha bulu doh buat tuhamu parsaulian ni sadok bangsoi. Ai nong tubuh do dihamu sabor nginon di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Jala to puma ro parangan perbenua gijang mangendehon sada ede puji-pujian nama dok hasangapon madi debata di gijang idu dame madi tanoon dia kajolma halomuani kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, damai sejahtera di bumi di antara manusia kesukaannya. Kurnia kaina namin na kaningan na masayuli. Glory to God. Dimuliakanlah Tuhan. Dan jika nama Tuhan dimuliakan, maka damai sejahtera akan ada di antara kita. Amin. Idolas ni rohabulun. Jadi ada perjumpaan antara yang sorgawi dan yang duniawi, yang kekal abadi dan yang fana. Dan ketika itu terjadi, maka hal-hal yang menakjubkan akan terjadi. Pos marohat tadi siak kamang do tinang. Modo pajupak kita doh Tuhan ini. Masama disi aka halongangan bulun. Jada halongangan bulun na masa tuaka permahan napa jupang dohot suru-suruan napa jupang dohot bala tentara sorgawi dalam diri mereka terjadi perubahan besar. Saya sering sebutkan itu dengan istilah perubahan yang fundamental dan eksistensial. Dan holan perubahan casing. Tapi perubahan fundamental dalam hidup mereka. Yang tadi mereka takut, sekarang tidak lagi. Yang tadi mereka minder, sekarang tidak lagi. Yang tadi mereka kedinginan dan kelaparan, mereka sekarang tidak lagi. Yang tadi mereka bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa, sekarang mereka berubah menjadi manusia baru. Laos alani ido didok nasida masongonon. Beta mahita tu Betlehem. Taida mana masaon. Napi na tuduhon, napi na botohon ni Tuhani, tuhita. Beta hita. So pola maima. So pola didok jolo mari di mau. Jolo arong mapaheaku. Jolo arong masipatuku. Jolo arong ma on an. Daong alai didok nasida beta mahita. Dan mereka gercep. Harus saya gercep. Gerak cepat. Tidak menunggu-nunggu. Gerber. Gerak. Bersama. Gaspol. Mereka gunakan semua potensi. Dangarong bimabiyar na sida. Ay tabayaku ka borngi di Padang. Badang belantara, borngin. Totu di borngini hira namar mata nama si majojak nasidei. Hira na boy mamereng pak nasidei. Dak pola mabiar beda sida di haholomon. Saya do holap bitangi manugu-nugu nasida. Jalato tu gudang do disi kerikil tajam dak pola mebiar benasida disi. Sekalipun berlari harus dengan kaki ayam. Sopola mar sipatu, sopola mar solop, alai mar lujungi nasida. To tu gudang do disi
binatang-binatang buas, kalajengking, ular, dan sebagainya. Ala idak pola mabiar benasida di sini. Karena apa? Karena mereka sudah mengalami perubahan fundamental dan eksistensial dalam hidup mereka. Tak seorang pun yang dapat menghentikan mereka. Dangadong nabui pasohon nasida sian ulaun lau mamereng na pinatupa ni debata. Jala sahak manasida gabe jupaksa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi na peyak di panggagatani di pabuah-buah nasida masude akan binege nasida sian suru-suruani akan ni ida nasida parangan perbanua gijangi pengalaman mereka setelah mendengar berita tentang kelahiran Kristus itu. Didok longang akan obigesa. Minus Joseph dohot si Maria. Alanang ko si Joseph dohot si Maria. Nga di boto na sida hiyani. Nga parjolo na sida ditopot. Suru-suruan ni debata. Nung nga parjolo na sida mengalami perubahan fundamental dan eksistensial setelah berjumpa dengan kebenaran firman Tuhan. Alanido didok, ia si Maria di peop dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohani. Taboto di teh, bodo ramado kita kamang do tinang, ia si Maria sada dua tolu. Ia si Maria di peop dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Tarsong kamu manuai enggak hubigino ngi sebelum ma. Jadi di pahusor-husoramu di bagasan rohamuna. Alanido hamuna sudia kamang do tinang semakin hebat. Semakin luar biasa. Semakin bercahaya, semakin bersinar sebagai orang-orang yang sudah disentuh oleh kebenaran firman Tuhan. Dan setiap orang yang bertemu, yang disentuh oleh kebenaran firman Tuhan, dia akan berubah secara fundamental dan secara eksistensial. Jadi mulak ma akka parmahani dipa puji-puji nasida ma debata jala di pasangap nasida dipa buah-buah nasida maun tuah kajolma napajupang dohot nasida. Jadi hita pena akamang dotinang sude hita natumangihon hata ni debata natumangihon barita nauli di bagasat tikion pesta Natal di bagasat tikion dada holan formalitas seremoni sabingon. Tapi harus ada transformasi. Perubahan yang fundamental dan eksistensial. Molo pajupak kita dohot Tuhani. Yang lama akan berlalu dan yang baru akan datang. Tarlumobi di bagasan sadarion. Molo marulaw na badia hitanon, mangaton, panganon na badiay, mangaton, daging ni Jesusi, minum mudarna, di ulaw na badiay, pajupang hita, yang sorgawi dan yang duniawi, pajupak kita dohot hasitongan ni hata ni debata, marhite ulaw na badiay, ikon adongdo perubahan na mendasar, di bagasan dirita. Bor hati tanon siya bagas joroon. Basong onak ka parmahanima. Penuh dengan sukacita. Penuh dengan rasa syukur. Mau lihat tema Tuhan. Mau lihat tema Tuhan. Ai roho tu pertibion. Ayar gado au dia dopanmu.
marsanga magoarmu di ngoluk. Mau lihat ya Tuhan. Menjala malas ni roha pabawa honon. Tu amat tadi jabu. Tu inat tadi jabu. Tu akar danak. Tu nantoras. Tu akarongan na humaliang. Na pajuk pang didalan. Madok Merry Christmas. Nakula siga-siga kang madok nanti kamang do jinang. Nakula ko tu teman dekat. Hitaw si pata, wala tu teman dekat do di pasahat pesan na kan. Merry Christmas na. Selamat Natal. Tu tetangga. Tu akarongan na humaliang. Omma patuduhon lasni roha. Songon akka parmahani. Di papuji-puji di pasangam nasida Tuhani. Di pabuah-buah nasida. Tu akka jolma nasing. Manang songon tentara Jerman Inggris na kaningan. Gari musuhna pe di haul. Imala lasni rohana. Di jalang. Gok lasni roha. Gok ulup-ulup nasida. Alana kusadarat tado kamang do tinang tung nomor 2 do hita sude nabuy mar pesta Natal di bagas at tikyon tung nomor 2 situ do hita molo taingo do akarungata na marsitaon nuaing di Palestina antara Israel dohot Hamas. Sejak serangan Hamas to Israel tanggal 7 Oktober nasalpu yang membunuh sekitar 1.200 orang dan menahan 200-an orang. Jaladang leleng dukoni hukum balas Israel menggelora. Hira so ditadana sida do jamita ni Jesus na madok haholongi musum tangyakon na mga liliho. Hukum yang mereka kenal adalah mata ganti mata, gigi ganti gigi. Kamu bunuh warga kami 1.000 orang, kami akan bunuh 10.000 orang, bahkan lebih 10.000 orang. Anak-anak, remaja, pemuda, perempuan yang mereka bunuh setelah serangan tanggal 7 Oktober. Dia kaingan si songono na kamang do tinang dang marsangap Tuhani. Marlea do Tuhani disi. Di pastapi nasida do bohi ni Tuhani. Di dege-dege nasida do disigor ni Tuhani. Diicahi, ditijuri, dipalea-lea. Ay bohini Tuhanido nasinegan nasida. Bohini Tuhanido na binunuan nasidai. Dang marsangap di si Tuhani. Jala ala dang marsangap Tuhani di si. Dang adong di si dame. Dangarong di si dami, dangarong di si Salom, narong di si Hotel Gudang. Haro hotel tahe. Osom, Teal, Elat, Late, dohot aka na marhamaranggi dohoti ade. Kana sarobang dohoti, kana marhamaranggi madohoti. Kapargadubuson, pergabuson. Kesombongan, kecongkakan, iri hati. Inilah yang menguasai daerah Palestina dalam hubungan Israel dengan Hamas saat ini. Jaladakol di sia kamang do tinang. Di Myanmar pe songoni do. Ukraina songoni. Jadi di Myanmar pengirido. Akka halak Rohingya di si. Dangi luas nasi do mangulu. Alanido marroma nasida tu Aceh sampai ribuan halak di sini. Ini juga krisis kemanusiaan. Nah luar biasa. Mabain maniak
hati-hati. Jadi portibita di bagasan partikia si sonarion memang sangat kelam. Sangat kelam. Alanido hita terjodoh hita. Sudah mabuan las niroha. Mabuan hati uron. Tanggal 7 Desember nasal dinaro banjir bandang. Mabuan batu na belga-belga situ tuh. Ubalga si anak kamejaon di Bakara. Garia rong sa balga ni mobil pickup. Madodoni akajabu akadalan arong di Bakara. Gari tayo madodoni deba siya dong at tajolma. Namate do namago. Arong 12 halak. Arong dope na sotarida. Satu sonari. Ngeri. Jadi tikilau kami dot upue purus pimpinan HKBP dot akarong siya kantor pusat. Pajupang dot akarong atta di si gudang ruas ni HKBP, dot naso ruas ni HKBP. Pajupang dia ke tenda-tenda tempat nasi dah mengungsi sementara. Nida ma buhi nasi dah kamang dot inang gali-gali do. Kabuhi na malitoldi. Malitoldi. Mabiar. Tahuta. Agoan pakirimon. Jadi di pasahat opuye pursma boras sipiritoldi. Songon hatani hitapataki. Jala tarlumubi marhiti hatan itu hatta. Didok matunasida. Pirma poki bahul-bahul pacalongan. Pirma todi. Dan ibu kamu biar kamang dotina. Tadaru nang lilikia kamu di kota Ubah. Pirma poki bahul-bahul pacalongan. Pirma todi. Laju-laju ma akka pangomoan. Ala namali todi. Tahu tu lu mali todi kan? Hirana sapak todi naisya badanna. Hirana sirang. Jadi bohama hirana sirang. Todi siap badan. Dang margogo, dang margello. Tidak ada semangat. Alai moloni doksongoni. Hirana mulak matodi tu badan. Semangat maibana. Marlas niroha. Marpakirimon. Disirsiroma borason. Nang goa palahona. Tu si majujung ni. Sude. Akkadongata namali todi. Kamu pebodoh benom musongnya kamang do tinangda. Mularong pajupak kamu di dalan. Pamana markareta. Jala madabu maibana di si. Soto ngipasob buhamu. Ano gabi ba berurusa do polisi na kan? Kasi pasob busongoni. Habe au sura di topot tamu. Jale do ko kamu bah buhado. Hola di baik kamu pe songonon tu punggung nai ngalas rohana. Pirma to dimda. Margogo hoda. Hutang yako koda. Jala tang yako kamu atong. Una pula siga-siga kamu manang yakon. Asa songon namulak. Todi tu badan. Bersemangat ma nasida. Ido na makanguluhon barita nauli. Ido na makanguluhon hatani de bata. Nataruli di barita nauli ala nong tubuh Kristusi. Jadi hita dang holan na mananginangi jaminta. Daun makanguluhon dohot mangula hosa. Ala ni mulai sonari. Tadanilas ni rohata. Tadani parsitutuota majakon barita nauli. Sebagai tanda bahwa kita telah menerima kabar baik, kabar sukacita. Mulai hari ini pergilah. Pergilah ke dunia ini. Topok makan amarsak. Topok makan amalitodi. Topok makan asumarlas niroha. Dokoma Merry Christmas. Jangan takut. Unang homabiar. Mau nang las samot to pabiar-biar honda.
Hido unang lah sita biar honcol mah. Ngirima pang ngulumin na kan. Tarsong naronggo perhubes songoni. Lawi bana tu rumah sakit. Manopot ruas ni uria na marsahit. Ay aharu-harua padok ni dokter. Tuho amangin na. Ba anggo padok ni dokteri molotahan na utulog bulan nay ngehebatin na tong kan. Ngatong paradi bagay sa din na kan. Hasil pemeriksaan dokterin na. Law seru may iba na madokon ba? Ay tetangga nami ba? Takpula sa kuno parana. Lewat doin na kan. Jadi dangding gas sungo niya te. Akka na marsa roha ikosiliano do pakirimot to na sida. Akka na somar pakirimon dan kita punya dasar, yaitu firman Tuhan. Dan itu benar. Itu keluar dari mulut Tuhan. Itu adalah kebenaran. Dok kamu unang mabiar. Tuhan beserta kita. Immanuel. God is with us. Margogo maho. Malum maho. Sehat maho. Margogo maho. Ido si pasahatota tuaka dongata tu keluargata jala disi marsanga ma goar ni Tuhani jala hita guk dame ngaguk dame hita no ngati kamang do tina guk dame do hita kan dangadong akan nasolok di bagasar rohata jala buluarong nasolot di bagasar rohata pitorta jalang manon dongatai ay alelet tadi suri nungi jana narap marlas ni roha do hita saluna di bagasan hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus. Amen martang yang mahita. Adi Jehovah di bata manami hupuji hupasangap hami goarmu na badiay di loaso hami makkalason parningota di hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus. Di naung roho ali Tuhan. Marhite jala di bagasan Yesus Kristus lau paluahon hami. Sia dosa dohot hahulomon. Ni portibion. Gabe akan atinok panay baru mahami. Nanaing pararonmu laho mabuan barita na uli. Papuji-puji goarmu na badiyay. Asang giat marsangap goarmu di ngulu nami ganup. Di keluarga nami ganup. Di huriam. Di ulaw nami. Dohot di portibion. Asalam godang na makilala hinatonggi. Dohot hinauli ni. Denggan basami. Pargugoy mahami ali Tuhan lau mangulahoni. Sude hami natu mangyon atam. Mulasan na mekmet. Sahat rodi na matua. Pasu-pasu mali Tuhan huriamon. HKBP Kebayoran Baru. Resort Kebayoran. Sude ruas. Parhalado ama ina dot keluarga na sidabi. Dot akan aposom. Sude akan marhobas. Ditong-atonga ni huriamon. Ni uluhan ni. Uluan ni hurianami di son. Amang padita resort, amang padita liston, butar-butar. Rap dot sudia kamanami na posom, na jinum, na pinilit mo. Laho manguluhon na kapakubasyon, ditong-atonga ni huriam di resoton. Loas maguarmu marsangap, nang dingulo nami ganup, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atur
Ali di bata amanami na di banwa gijang, hodo haroruan ni salut si lehon-lehon na denggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mi, tu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ko parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni Uriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami, gudang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata na toktong, na sumarmula, na so marpatsuhotan. Hupuji hami maho alasaut sudetahim. Naong sinakka mo adorang sumaruja hadope hasyanganon. Dang tarabat sibolis sakka mo. Dang sudat tahim na badiyay di bahen dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga, naso haduduani. Di bahini mauliate marohanami tuho. Ala naong saut sakka mo. Ima parsurum di anakmu, gabi si palua, jala si pangulo di hami. Sama lua hami siya dosa, hamatean, dohot siyan uhum, jala matsohot hami mangulahu dosa. Ope, saya si maroham di hami, tugihon mahami tu anakmu. Sa ibahen mahami gabi si luam tu ibana. Asa upa ni halujaon na hami, ala na tinaon na naberniti, dohot hangaluton humokop hami. Asa ibana na puna hami, jalahami na puna ibana. Sa isungguli mahuriam sa darion, asa diingot habal gaummu, dohot haroro ni anakmu, gabi jolma, laho panguluhon hami pardusa. Sa isungguli makaparhalado di huriam, mamaritahon barita na ulitu salut halak, naung patar hasangaponmu, jala naung jupang dami dohot hasonangan. Sa ilehon mapitu na ukap tu halak na sutumadaho, dohot tu parugamo na asing, asaro na sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus. Sa irajay masaluhut panggonggomi, dohot akkasuruan na, asa diboto na sida naung dilehon ho raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi sa liling nililing na. Sa ilehon gogo tu akka na dibagasan pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na targogot. Sa itatap jala udingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Sa haidongani jala pasu-pasu hami sudi, akka na magurang rodi danak, dibagasan Tuhan Yesus, Tuhan nami. Amen. Ale amanami na dibanwa gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaunmo, say saut malomo ni roham, di banua tungaun songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songon panisanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhani maho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Selamat Natal, mari kita salutna. Oh, yang pertama ini. Motornya Natal lama. Amna kadongan nahi naholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus ala langsung ma udutata tu ulaun nabadia ala nita pasonang marohata tabuak bimaka hudulata asatapuka acarata alani tapuji matuhatta maredde mahita sia bukwede nomor 152 ayat seda. Yesus nama morsam dosani portimion amoluhami Yesus nama morsam dosani dosani portimion sai pasonang hami amen amen amen. Dameni debatana sumurung sia saluhu roha ima mangaramoti ate muna doho roha muna marhite hite Kristus Yesus martang yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banwa gijang asi roham topot mahami na pungudison. Adora ku pangakamian non parpadanan na badiay leho matol di parbadia tu ganup hami. Asa ditubuhok kabor seaon na mangulu di hami. Asa pos situturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami. Pargugoy mahami maswadaho diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala ditubuhok kabor seaon na mangului. Saitaiti rohan nami asalam malungu kami tuban wagijang. Asa say masihol hami pay may mahok karoro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akanang pinarhamaul ni debata, ita sakap noaing mangaton perpadanan na badiyay, di bahenita tibang majumolo manang natau hita marulaon na badiya, asa unak konauhum manangise siyak kitaon, ay holan na uduk roha jala naman olsoli rohana lani pabahenan na soture, jala naman opoti dosa na jala na porsea dihasasani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton perpadanan na badiyay. Alayak ka na dohok marulaw na badiya unang bedioloy sibolis.
unang bedi dati mardosa, tung padaw hamu maruhamu nasiyani, tung kotapok kamu mahosom doho late ni roha, alay pa ingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate jalan nang mula mangoluhu moko pamu, asa tahu hamu mangaton perpadanan nabadiyay. Di baheni tataka si majolorohat tabi jala lusi hamu masuk kusukunon jong mahamu saluhuna. Di parhatu turuham do halak pardo saho siak katutubum doho alani pangalau sim di pati ni debata molo di parhatu turuham dokma olo. Namarsak doroham alani dosa mi jala di pangi doroham naing malua hono aing siad dosam molo songoni roham dogma olo. Di parhatu tu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluho pardosa ibana nang mate doho mula manguluhu mokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatu tu roham dogma olo. Olo doho manggota posya roham late ni roha doho hosom ni roha aku ni olo doho mardinggan doho talak na mangarsahiho jala na olo doho manesa dosa ni dongamu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songon ni roham dogma olo. Atong tapau dukbe maruhat tata jala tatopoti masude dosata ihutok kamu matang yangon di bagasar rohamu nabi. Ale Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami ay jujut tulau si hami patikmu. Tamado ho nauhum hami nuaing duhot sugot. Molo balos sonomu tu hami ho bartu pabahenan nami. Alay alani gudang niya si dohot holong ni roham doho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehom humokop pami. Alani ubain na hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudido sa nami. Jalaleho to di porbadia tu hami asa margugu hami mangalo nasa dusa doho mangulahon naho bartulomo ni roham saliling di tano odo pehami. Amen atok kamuak kana manopoti dosa muna jala mauas diasi ni rohani debata say saha matuhamu nahi napor siamuna mangasaho kata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna nungasesa saluhu dosa muna marhite-hite goarni debata ama doho tanah doho to di parbadia. Amen alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say roma harajaumu say sau malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang leho matuhami sadarion hango dua siapari sesa madosa nami songopanesa nami di dosa nidongan namardosa tuhami. Unak kami to gihot to pangujunan palua mahami siap pangago ay hodo na puna harazaon dohot tagugon rodi hasangapos saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu marede mahita. Atong tangihok kamu ma tonan ni Tuhan Yesus lau padirihon perpadanan nabadiyay. Dibuat Tuhan Yesus dosa sagu borngin na yujutar jehe bana di dokma mauliate dungi di ponggoli may di parlehom matuak kasisian na huhu madidok jalo hamuma jalapangam ma dagik kudoi na nilehot Tuhan matiak kumokopamu
baik kamu masongoni baik parningotamu na diau. Jaladung sunna sidamin mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginuman opa dan nai baru maon marhite-hite mudarhu nani useho kumoko pamu baik kasesani dosa sai baik kamu masongoni baik parningotamu na diau. Atong romahamu nungara desa sudi ida jaladai hamuma dengan basani jahuba Roma tujolo diatur rakamata parhalado laus huhut maride. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalapangamma dagi kuri nani lehot Tuhan matean umoko pamu ima mangaramoti dohot pahot rohamuna marhabor seau dibana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jala ino pamu masiani mudar hudaina ni usehok kumoko pamu baik kasesan ni dosamu ima mangaramu tidohot pahot rohamuna marhabor seau dibana asa dihamu hangoduan nasora sudah. Amin. Bulak mahamu di bagasan damai. Langsung selesai. Sarohamu ma jalapangan ma dagi kudoi nanileon tung hamatean umok hamu ima mangaramo jalapahoton rohamuna maka porsia iwana asa dihamu amuluan nasora sudai. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalohamuma jalapangamma dagi kudoi nanilehon Tuhan matean humokopamu ima mangaramoti jalapahoton rohamuna makaporsia ibana asa dihamu hanguluan nasora sudai. Amin.
Irok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangamma, dagi kudoi, nanilehon Tuhan matean humokop hamu, ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna, maka porsiai bana, ansa di hamu, hangoluan, naso rasudei. Amin. Rasa naik aja, sakta, ya. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangamma, dagi kudoi, nanilehon tuhamatean, kumokop hamu, ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna, maka porsiai bana, asa di hamu, hangoluan, naso rasudei. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangamma, dagi kudoi, nanilehon tuhamatean, umokop hamu, ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna, maka porsiai bana, asa di hamu, hangoluan, naso rasudai. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangamma, dagi kudoi, nanilehon tuhamatean, humokop hamu, ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna, maka porsiai ibana, asa di hamu, hanguluan, naso rasudai. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo ma, jala pangamma, dagi kudoi, nanilehon tuhamatean, kumokop hamu, ima mangaramoti, dohot pahoton rohamuna marha porsiau di bana, asa di hamu, hangoluan, nasara sudah. Amin.
jalo hamu ma jala inum hamu masyani udar hudoi dina dilehon humokok hamu bahen hasisado samuna imam mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu hamuluan nasora sudah. Amin. Ulang kamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu ma jala inum hamu masyani udar hudoi nadilehon humokok hamu asa di bahen hasesan dosamuna imam mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu hamuluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu ma jala inum hamu syani udar hudoi nadilehon umokok hamu bahen hasesan dosamuna ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus, jalo hamu ma jala inum hamu syani udar hudoi nadilehon umokok hamu bahen hasesan dosamuna ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu hangoluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo ma jala pangamma dagi kudui nani lehot Tuhan majian Yesus Kristus, umoko pamu jalo hamu mau ima mangaramoti dohot pahot rohamuna marhabor siau digana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok
Tuhan ta Didok Yesus Tuhan ta Kristus. Yesus Kristus. Jalo ma, Jalo hamuma. jala Jala pangamma, inom hamuma sianing. dagi kudui Udar kudui. nanilehon Tuhan mate, kumokop pamu, ima mangaramoti, dohot pahotor rohamuna marhapor siau di bana, asa dihamu, hanguduan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala inum hamu sianing. Udar kudui. Nadilehon. Mokop hamu. Bahen kasih satu samuna. Ima mangaramoti. Jala pahoton rohamuna. Makapor siai ibana. Asa dihamu. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo ma, jala pangamma, Amin. dagi kudui nanilehon Tuhan mate aku mokopamu. Mulak mamu di bagasan dami. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siau di bana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo ma, jala pangamma, dagi kudui nanilehot Tuhan matean humokopamu. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siau di bana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mamu di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo ma, jala pangamma, dagi kudui nanilehot Tuhan mateak kumokopamu. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siau di bana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo ma, jala pangamma, dagi kudui nanilehot Tuhan matean humokopamu. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siau di bana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo ma, jala pangamma, dagi kudui nanilehot Tuhan matean humokopamu. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siau di bana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo ma, jala pangamma, dagi kudui nanilehot Tuhan mateak kumokopamu.
jalainong pamusyani. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siao di bana. Asa di hamu hangoluan nasora suda. Amin. Makaporsya ibana. Asa di hamu hangoluan nasora suda. Amin. Tidok Tuhan Yesus Kristus. Jaloma. Jalapangamma. Dagi kudei naniliho Tuhan mate aku mokopamu. Mulak mau dibalasan dah. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siao di bana. Asa di hamu hanguduan nasora suda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu maon jalainong pamusyani. Mudar budoi nadilehon. Unokok hamu bahen hasisan dosa muna. Ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporsya ibana. Asa di hamu hanguduan nasora suda. Amin. Bidok Tuhan Yesus Kristus. Jaloma. Mulak mau dibalasan. Jalapangamma. Dagi kudui naniliho Tuhan mate aku mokopamu. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siao di bana. Asa di hamu hanguduan nasora suda. Yesus Kristus. Jalo Amin. hamu maon jalainong pamusyani. Mudar budoi nadilehon bahen hasisan dosa. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makaporsya ibana. Bidok Tuhan Yesus Kristus. Jaloma. Amin. Jalapangamma. Dagi kudui naniliho Tuhan mate aku mokopamu. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siao di bana. Asa di hamu aguluan nasora suda. Hidup Tuhan Yesus Amin. Kristus. Jalo hamu mas jala hidup hamu masyani. Udar budoi nadilehon bahan sisa dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makaporsya ibana. Asa di hamu hanguluan nasora-sora. Amin. Bidok Tuhan Yesus Kristus. Jaloma. Mulak pahamu dibalasan dami. Jalapangamma. Dagi kudui naniliho Tuhan mate aku mokopamu. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siao di bana. Tuhan Yesus Kristus. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin. Udar budoi nadilehon bahen hasisan dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makaporsya ibana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin. Bidok Tuhan Yesus Kristus. Jaloma. Mulak pahamu Jalapangamma. Dagi kudui naniliho Tuhan mate aku mokopamu. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siao di bana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jalainong pamusyani. Mudar budoi nadilehon bahen hasisan dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makaporsya ibana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin. Mulak mau Bidok dibalasan. Tuhan Yesus Kristus. Jaloma. Jalapangamma. Dagi kudui naniliho Tuhan mate aku mokopamu. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siao di bana. Asa di hamu hanguduan nasora suda. Amin. Udar budoi nadilehon mokok bahen hasisan dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makaporsya ibana. Asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin. Bidok Tuhan Yesus Kristus. Mulak pahamu dibalasan dami. Jaloma. Jalapangamma. Dagi kudui naniliho Tuhan mate aku mokopamu. Ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siao di bana. Asa di hamu hanguduan nasora suda. Amin. Nadilehon mokok kami bahen hasisan dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna
Bidok Tuhata Yesus Kristus jaloma jalapangama dagi kudina nilihot tuhamate kumoko pamu ima mangaramoti doho pahotoro hamuna marhapor seau dibana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Bidok Tuhata Yesus Kristus jaloma jalapangama dagi kuduina nilihot tuhamate kumoko pamu ima mangaramoti doho pahotor rohamuna marhapor seau dibana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Bidok Tuhata Yesus Kristus jaloma jalapangama dagi kuduina nilihot tuhamate kumoko pamu ima mangaramoti doho pahotor rohamuna marhabor seau dibana asa dihamu hanguluan nasara sudah. Amin. Bidok Tuhata Yesus Kristus jaloma jalapangama dagi kuduina nilihot tuhamate kumoko pamu ima mangaramoti doho pahotor rohamuna marhabor seau dibana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Bidok Tuhata Yesus Kristus jalohamu ma jalai pamu siani udar hodoi Bidok Tuhata Yesus Kristus jaloma jalapangama dagi kuduina nilihot tuhamate kumoko pamu ima mangaramoti doho pahotor rohamuna marhapor seau dibana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Bidok Tuhata Yesus Kristus jalohamu ma jalai pamu siani udar hudoi Bidok Tuhata Yesus Kristus jaloma jalapangama dagi kuduina nilihot tuhamate kumoko pamu ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor seau dibana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Bidok Tuhata Yesus Kristus jaloma jalapangama dagi kuduina nilihon tuhamate kumoko pamu ima mangaramoti doho pahotor rohamuna marhapor seau dibana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Bidok Tuhata Yesus Kristus jaloma jalapangama dagi kuduina nilihot tuhamate kumoko pamu
Amin. Ima mangaramoti dohok pahotor rohamuna marhabor siau di bana. Asa dihamu hanguduan la sora sudah. Amin. Di dalam Tuhan Yesus Kristus, Lagu tutup. jalo hamu mah jalai nu manusia mudar kudui nadili umokok hamu bahen kasisan dosa muna lima mangano mote jala paukan doa hamu nama kakak saya iba Sudah. asa di hamu hamu dua bila sholat sudah. Mulak mahamu bagasan dan Didok Tuhan ta Yesus jalo hamu mau jalai nu hamu mah siapa mudar kudoi nadi leho bahen kasisan dosa kana lima mangano Anak-anak ingat. jala pahotor hamu na hakabur syai ibana asa di hamu hamuruan nasura sudah. Amin. Ulang mamu di bagasan dan Hamuna kadongan nungai tajalo dengan bahasa ni Jahoba marhite perpadanan nabadia sadarion alani tamata puji tuhata tapuji marhite deta bukede nomor sia ayat sadat. Oh puji holong dirahmu, oh Tuhan Yesus Raja kita hulewon maningku aidopi puji matuatan nang marhite tang yang tamar tang yang mahita. Puji matuhan di batali todikku jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji matuhan di batali todikku jala unang tukkalupaho dengan nibasana sudina. Ibana domanesa dosam sudina jala ibana pamalu maka sahitmu sudina. Ibana palua hokkosam siak kamaguan jala dilehot ho dengan basa doho asini roha. Para siroha jala pardinggan basa do Tuhan debata labak tarimas jala para siroha gudang dang dibayat tu hita nahobar tu dosata jala dang dibalos tu hita nahobar tu hajahatota songona sinirohan ya ama tu anak konna songoni doa sinirohan debata tu akkana makkabai ribana nungatakas di patuduh debata holong nirohanai tu hita dinamate Kristus sumokopi tau jupar dosa do pehita atong datung lamalua mahita noaing siar rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenaku do Tuhan debata ola nion rodi saliling nililingna amin
Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Amin. Selamat hari Natal madihita. Amanami nanami alani akka partikia dang tarbahik kita masih jalanga be masih jalangan mahita tuganu najono tulabung tabi. Horas madita.